Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kada kayo amin papagayam, inta ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 4. Dakay nga naganak, di kay agsao wenno agaramid kadagiti banag, ama mataod iti panagpungtot dagiti annakyo kada kayo. Padakelen yu kit di ida iti na Kristyanuan, apan nakadisiplina kan pamagbaga. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Pumanaw ka dito'y balay, mangibabain ka! Tatang! Anay ko, patayin nagsamot Umasidag ka dito'y! Umasidag ka kunak! Gustong tatang, sana ka lumaban. Tumakder pa! Lumaban ka! Ipakita malalaki ka! Ay na, nagadulakit din ayat ti tao ije palingkay. Angam saan na balay, tanagatang ko ta ipagpagatang mo lakay. Ay, Manulaw! Umay kan tagluto kan! Manaw ni Manolo. Nay, api-api manaw. Nagmayat lati kakatawaan na iti pimanawak anak ipalingkay. Kinabil ko. Ay unay kamutan. Pinagpupudutan man nandiyan anaktan. Anyat basol na kin kaya. Ibagam ti basol na. Tasyak mismo ti mangungat kan kwa na. Diyak kayat nga agbalin abakla ti kakaiso na alalaki nga anak ta. At dalada ka sa mapasamak iti anak ko. Saan ka mapakawan alaklakayan? Ah. Ha? Manulaw! Ayan mga anak kaw! Manulaw! Ay, saan yung nga umay birukan dito'y balay day ta Manolo nanang? Tawan dito'y. Napanan na nga ruden ngay. Apay ayang amin na birukan nyo. Amo na ti pimanaw, amo na ti agawid. Ay, dinanog tuma ngamin di amayaw. Unay mat ngamin ni tatangan. Kakaiso na amang tultulong kan kwa na ijay talon. Danugan na paylaang. Ay na, masursuro na kita amayaw. Panawak sa laengain. Agasak day tangimisit aping-ping mo, friend. Ay na. Napgas sa day ta pag-agas mo. Ay, kat anong sama? Make up latan. Saan nga agas ti make-up? Urayin Tapos sana ka mabay na rumwar. Apay ngamin arumwar ka. Agawidak Kunak man no kunam adito'y kapailangang balay nga agna tanapudot ti ulo ni tatang mo kan ka. Pampanunutak nga minda tatang kananang ko. No awanak inji balay. Ang sinuhay ti agluto. Kat, sika Awanan ti agkarayit iti arubayan mi. Kansaanan ang malampaswan ti datar ti balay mi. Kasano ngayon ti biyagda. Isong auray kagurguran nak ni tatang. Agawid aklat ta. Kasanungay no danugan na kan tumanan. Adda kamatlat ta amang pasambay kanya. Saan kamat ama uma, saan aya? Siyempre, umay kalat na gumura kay gibalay yun. Agawid ang arudan. Malaman, inakagluton. Appear tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang baywang ko, sex bomb, sex bomb, sex bomb. Manulaw! Ispa... Ay na, Manulo, anak ko, aya. Ala ni nanang umarakop latan. Matinag ko na ito igam ko amal lukong, sapay nagpudot ti sabaw na. Ay na, maragsakan ngamin anak ko, tanagawid kan. Ay na, apay kumadya kagawin, katawan kadwayo dito'y balay ka ni tatang. Pasensya amon ni tatang mo, anak ko, wan. Awan da giant. Ay na, adaman black ay moon. Ay na, nasugatan pa'y tapingping mo, anak ko. Ang bayan yun. May imbagang tumutlaan. Ay, nagkapan nyo ha? Apay, di ka nasangpatan dito'y balay. Napanak ija balay ni manang mo adolor Kunak no adda ka ijay. Ay na, napanak iji balay da Angie. Amumet nga iso ti best friend ko, nanang. Ay, ayan nga ni tatang. Makininom manen iti ayan ti kumpari na. Umuna tayo itong aruden amangan. Sa nabale, naluto ko ta pinaling kayo a karne. Sakit tinagam po, pare.
Jak maklum na anadanak iti anak abakla. Manya ko mati pagsakitan tinakamaw no bakla ni Manula o paray. 5 anak ko, pare. 5. Pasig a babae. Nila Manolo ti lalaki. Kasjay pa, iti kinatao na. Bayam latan na. Aysan! Sana mabalin, pare. Masapol ang mapagbaliw ko ni Manolo. Aramidag ang lalaki ni Manolo. Narabiyang ka man na si Mang Pweten lakay. Imbagman, taamom pa'y tinagawidam. Intulod na jay, kumpare. Anya, di ka lamabain nga agpatulod kan kwa na. Agoray ka man. Apay, ang nakasara dito silit ni Manolo. Nakaturog nga rudan din sa ranan. Nukasta, naghawid mo talaga yan. Ay, di mondang ranta anak ko. Ah, Maminsan pa'y adanugam. Siyak ti makalaban mo lakay. anya? Malmalwan ka. Tandaan am dayta. Ay, saus. Awam busel ti mula mapagay paray. Ay, Tapos may. wan nga rod pare. Ay. Awan man maapit ang ano kastula. Kastoy mo tinapasama kanya kiday. Iso ajak nagmulay. Tilasod ti makatawag. Ay, Narigat paray. Ay na. Iso nga dumawat kami latan. Kadag iti kabagyan may iti kanan may. ay, saan kumamat ang mapasamak kada kami ti kasta, pare? Uwan nga rod. Ay na, ibag kuma, no naanos amin akabagyan. Nasayaat kuma. Ay na, Talaga dakla pare kut na itaw. ay, uwan na. Problema tayo aman nalon ti kastoy. Narigat, no dadumtang asakit kadagiti mula tayaw. Manolo, anak. Apay nanang. Ingka man umutang kanimanang mo adolor iti bagas. Ay, awanan ti isaan tayo anak ko. Uwan nanang. Ibagam abayadan tayo to no makaapit tayo. Wine. Manang Dolor, umayak man. Hadaak dito kusina. Umunag ka. Oy, manang ko napintas. Imbaunak ni nanang. Apay manan. Umayak ka nung umutang iti bagasyon. Ay, awan bagas me. Unay kayong matag. Ay nagungat ka manan. Umad-adon ti kurat-rat ti tarupam iti kauungat mo. Bayadan minto kano inton makaapit kami. Ay na, saan adito iti umay mo pagutangan? Sa dino nga rod. Siyakla ang ayat ti manang mo. Mapan ka ni Divina, ni Agustina, no saan, ni Martina, ni Adora pay. Imbagdagi jay, taado ti bagasda. Ay nauray may sasaluplaan. Awan nga rod, di may pabulod ko kan ka. Hala, ingka ni sa bali. Ay, mapainak amapan ka nagiti kakabsat ko. Iso adito'y balayo ti mayak. Umutang akman iti bagasyo. Ay na, ikan kalaangan iti paggatang mo iti bagasyo. O sige, bayadak to into na da kwartak. Ngamin, jak sigurado no adda maapit mi iti mula mi. Upos ngamin nagiti pagay mi. Ay na, nadamag ko nga rod nga ipagnana ti sakit ti pagay dito lugar tayo. Ewan nga rod, maapiktaran tayon. Dumtang tumatlaang ti pagswertyan tayo. Sapay kuma, ha? Ala, nadamasapol mo, umay kalaang dito'y balay, ha? Ay na, mabain ako na talaga kan ka. Ang puspos kulik lang di rupa. Apay akas ta ka nga agsao, kat agayam ta. Saan ka di arumbang nga agtinulong ta, ha? Ay ba, awan at talaga ti maapit tayo bakay. Sayang ti bannog ken gastos tayo ang nagtalaw. Ay kat kasano nga ron daytan ngay lakay. Sukatan tayo lang ang timula tayo, itinatag. Dayta, ti amok kapamuspusan. Nagutangam nga iti bagas, anak ko. Ni manang mo ka di adolor? Una nang, nasingpet at talaga ni Manang Dolor.
Nakaisisa makanayon. Nakaanos. Ay, imbag man ta mapaisam mo. Katno kas dya mapanak ijay balay da. Nakamiso ta kanayon. Aya? Ay, agkaalaan kayo ngamin, anak ko. Kan amok at talaga aman nakigayam ka, manulaw. Amin at tao dito'y lugar tayo kam amuda ka. Wala. Man nakigayamak ngamin. Talaga nasakit tinagam ko pare. Ah, Tsak maklon, analugi kami ita apa nag-aapay. ay na, saan la si ka tinakapadas, pare? Adu tayo. Iso saan ko mga agsakit tinagamaw. Sayang ti gastos ko pare. Sapay dakkel tinagastos ko. Inayon pa ititan ti intang dan ko kadagit tinagmula. Di mo panunutin daytan, pare. Iso nga, inom kiti. Tapno makalipat dataw. Manulaw, rabiin ngam awan mutla ni tatang maun. Mga ano na pa nakiinom kani kumpare na. Ingka man lakitaan ng anak ko. Asidag mutla ti balay ti kumpare na. Ay na, mabit lang ta pedicure ti kukok. Ay na, mabalin sa mo ta pagbirokak dito pa nagpedicure ko. Sa anak nabardag. Bye-bye anak man. Kumpet kayo kanya, taagawid tayo. Sa anak ka nabardag ko naklangaraw. Anya, saan na nabarte? At di kayo pa'y makatakdiran. Ba't anak ko naklangaraw? Ba't anak man? Ay, sos! Ay na, matumba na! Ay, Anday ka. Kunak, tumat namin, ngay batan na! Kasano ama kamula kay tinateng, no kastamot nga agbarbartag tamom nga ramideng. Pampanunutag ka nagrigat ti mangrugay. Pudno anarigat, ngam anyapay kumati sa bala pagpilyam ngay. Ay, nagadun ti utang tayaw. Ultimo kanin tayo, utangan tayo pay. Ay, aywan, napanan ni Manolo. Napan ije balay ti gayem na. Isuman kit diti ibaon kong agbangkag. Tapno agbalin anay alalakay. Tangi jak matin mabayadan dyan pautang mga kwarta. I-pedicure ka, i-manicure ka laangin. Amom? Flang adi? Pinadas ko, kat amok gaya. Naglaka? O sige, i-manicure kan i-pedicure nak nga ron. Ay na, daytoy san ti pagbalin na ka negosyo, girl. Ay na, mayat day taan na panunot mo, friend. Amom tagpukis? Padasak kat ninanang to ti pangipadasak nga muna. No amok, ay, agipatakderak to ni ti parlor ko O, di bongga, hayahay ang buhay. Ano ti makunayo iti baro a hairdo yun, nana? Mayat anak ko. Bagay ko gayam ti ababa abuok. Wen me? Nalaing ka magayam ngagpukis anak ko. Wen Ala, ingkay irampa ti baro apukis yun. Ibagayo ka nagiti karuba, ngagpapukis da kanya. Ay, wanan niya. No adun ton ti customer ko. Oray da kayong ti para singir. Di adan igatang tayo iti kanin tayo. Na. Apa nagado ti tao diti paraangan may. Papukis kami, Agpipila damitan. Pukis kami, Kal. Lalakay, babalasang ka. Magpapukis tayo. Apay nga tan pare. Na, apay ngay kagpaisaw. Ano nga tati mapaspasamak ditang. Malaki kita mano niya tipit-pilaan da. First come, first serve, tani. Mahina ang kalaban. Ano dito nga aramidang manawlaw? Tatang? Anya ti kahit asawan day tao. Lakay! Agpilpila dagiti tattaong agpapukis kan agpamanikyor. Iso ang nagaduda. Anya kalukwan day tao. Ay na, sana kalukwan da ito'y lakay. Kita am ti kwarta pinagbayad da. Adda igatang tayon, iti kanan tayaw. Iso ano di mo kayat da ito'y aramidan ni Manulaw. Umadayo ka pilaeng. Saan na kami adisturbon iti anak ta, ngagbirok iti kwarta.
Naimas ti maipasangok itaas si daam. Uwan nga raw bakit. Gapuday ta iti kinagagat ni Manulaw. Kanayon mo adangran, gapu iti kinabaklana. Addan na saya at apagsapulan na apakairano damay. Bakit? Idinto ta si ka. Day talamang dilaw kan kwa na ter aramidam. Dang rampay. Kanday talaagin inom iti arak ter aramidam. Bakit? Sige. Mangan ka, kat agbusog ka. Nagtaod day ta itiling at ni Manulaw. Hindi na ka din konsensyain. Bakit? Ala, bayam, tasaanin ang maulit ti kinauyong ko kinkwana. Nagpampanunutak idirabi kat nakaamirisak bakit? Saan arumbang titratok ka ni Manulaw? Mangibabain iti kunak. Ang saan mat kayam? Nasingpot dya anak ta. Uray pa'y makuna abakla ti anak mo. Saan arumbeng adang ram ken pagsasawam. Nang runa pa'y no nasaya at ti panagpuspuso na. Iti sabali a bangir. Tinaganak, nasken nga ipatagda dagiti anak da. Gapo tainton agkapsut da. Awan sabali a mga sikaso kadakwada no di dagiti anak da. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.